Rahina pangrupukan sané kamargiang rahina sadurung Panyepian, majanten prasida dados atraksi pariwisata sané banget ngedautin. Kasucian pamargin rahina pangrupukan majanten mangda setata kakardinin. Upacara pangrupukan setata prasida ngedautin manah krama Bali wiadin wisatawan. Tiosan sarat antuk kasuksman pamekas sajroning nyomia buta kala, pangrupukan taler banget ngedautin krama malarapan antuk kaluihan rupan ogoh-ogoh. Rikalaning pamargin pangrupukan pamekas rikalaning ngusung ogoh-ogoh, kaaptiang prasida mamargi antar saha luput saking parindikan-parindikan sané kaon, napi malih kantos ngwetuang biuta. Manut Wakil Ketua DPRD Kabupaten Gianyar I Made Togog, majeng ring wewidangan Gianyar, pawai ogoh-ogoh jagi tetep kalaksanayang, yadiastun ngenjek ring warsa politik. Dané ngaptiang mangda rikalaning ngusung ogoh-ogoh, katreptian mangda setata kautamayang. Krama Gianyar banget kaaptiang mangda trepti rikalaning pawai ogoh-ogoh. Sampunang kantos wénten sané mamunyah wiadin nganggén musik sané lempas saking kabudayan Bali. Reriptan ogoh-ogoh saking para yowana sampun majanten patut kaajiang becik. Pidabdab makarya ogoh-ogoh puniki wantah srana sajeroning nyaga krajegan seni budaya Bali, sapisanan nincapang kreativitas para yowana. Bahwa perayaan Hari Raya Nyepi tahun Saka 1941 ini bisa dilaksanakan dengan tertib, aman, dan nyaman, ya. Karena bagaimanapun kita berharap bahwa sebagai daerah pariwisata, tentu ada beberapa hal yang memang sangat sensitif, ya, terkait dengan keamanan dan kenyamanan. Ring selanturipun lakaran makarya ogoh-ogoh banget kaaptiang mangda sayuwakti alami, nénten wénten malih sané malakar antuk plastik wiadin styrofoam sané sampun janten nénten becik majeng kelestarian palemahan. Risampuné puput pamargin pangrupukan, ogoh-ogoh mangda kapralina. Riasa Bali.